Ngakuthanda ngiqala ukubona, wathatha inhliziyo yami ngiqala ukubona, nginenhlanhla ngawe. Wela. Hey, hey kade yagcinana sekhona. Ya ngisekhona nsizwa. Manje awusho wemzimba. Wena manje wena sowathenga manje ifoni entsha manje awusasiphathi isigedle mba usiphatha lesiya. Hey Ndlovu, namanje awukaleki uchuku. Manje awusho Mdluli uchuku uyalazi uchuku wena. Qala nje ukubonana Ndlovu sonochuku. Phela mina nawe sahamba wahamba wena sabangani. UMdluli uyabona ngenkathi ngihamba sabangani phela sahamba impela sabangani. Kodwa phela akusho ukuthi mase ngihambile wena ngithi ngibuya yabo mina ngigqoke ini yabo yabo ngigqoke ini wena buso kwadumele relay kanjena washaya inhlwathi abe ka hayi yawufa inhlwathi ntwana. Hayi wena ngeke wena Mdluli hayi ufuna vele ngiloye ngawe manje phela inhlwathi ngiyisala vele inhlwathi. Hayi Ndlovu, hayi ungaloyi ngami. Thatha nazi inkukhu nawe uyayibona. Hayi nami ngiyayidlalela Mdluli relax ntwana yami. Vele yazi angithi ngihambe ngithi nami angikusale kodwa yabona uma suza kumina ungayiphathi ifoni le ngoba hayi ngikokuthi kushube. Hayi. Okay. Hey, weNdlovu, nakhu kusala. Ungawakhohlwa amajita angishaya lapha. Hayi khuleka, angakhohliwe sothi kwaxoxa nje yabo. Mhlawumbe kusasa kanje relax. Hayi, okay. Wathi ubaba nobani? Ah, ngazi wathi uMaphampasi, angimazi lo munye kodwa ilo Lo munye. Maphisi. Ya. Akunankinga. Alright. Ah, vele le nto ayijahiwe yabo. Kusasa nje yithi nabo. Alright. Ya, vele le nto yezulu awukayeki vele. Uyafuna kukhombe? Hayi, hayi, right bafo. Alright. Yeah. Sengifana nentandane mina, mangithi ngikhaya ngizothi ngiyaphi, abangifuni, abangifuni. Wephampasi. Jesu, sengifana Eh, wephampasi nentandane wena. mina. Ngitshela Fana ngaphampasi lo. nentandane Akwazi mina. ukuthi ngisiwalima mboni sukuyothala manje. Sukuyolandela into yami. Ngathi ngilingise ngayo ukuthi iyasebenza. Hawu kathi mina nawusibanga nje manje mfethu. Hawu Ngathi ngide ngikhuluma nawe uyangiziba wena la. Kunini kukhulumisa mina? Uyivusa manje noma le nto kaNdlovu enzima kanjena. Hayi hayi. Hey ngivusa ngapha emamboni baba le. And futhi uNdlovu ngisazopheka ngale nto ayenza kimi. I-advice yami ithi ungalingi mfana ungaphindi uthi uzunjalo. Eh Ndlovu, hayi ngiyakhumbula mama ngishaye ngangafisanga lutho. Ungaphindi mfana uzoyisola wena. Le nto yakho nje yona ayikho le nto yakho. Kuyafana ukuthi ungidlalisa nje yona ayikho into oyenzile wena. Yama yikho. Nathi ngikunike namandla ke manje. Hayi inzima kakhulu yakho hayi ngeke mthinte manje uNdlovu hayi hayi mthinte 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 shesha mana hawu hawu iyani imzuzu thinta uNdlovu manje hawu. Yentwana uthi uyami inzima kuneka Ndlovu. Athi ngivele ngimgibele. Hayi ngeke lo muzi besengathi bahlezi balebhedeni. Ikhekhe edliwa la. Lechini hayi. Yes, the economy. Yes, the economy. Madoda. Ah, Ndlovu babuya nje. Sokukhala leyo nto. Hlabile boy ayi wenze u-one ayi indlela eguqubala ngayo ushaye khona boy ushaye khona. Ah Mina nawe akasekho uzosithinta Awu, manje. asambe njani, Asike sihambe boy. Hey sohlaba uNdlovu ke manje hayi. Madoda sale isikhathi. Qoqo Ndlovu. Ay. Qoqo. Eh Mdluli. Ndlovu ngizwe ngale ndaba yalabajita esigcine sithi sizobabamba. Ngizwile last time ukuthi ngizwile lidumo wathi hayi uphezu kwabo Ndlovu. And wemdluli kuhle ngoba uzwile izulu liduma. And mfethu lelo zulu mfethu abashaya mina ngalo mfethu manje angikho right yabona. Yonke mfethu ibody yami mfethu inama-injury futhi ungawazi mfethu. Eyi ngeke uzu-understand mzala. Eyi. Yini ke mona Ndlovu? Oh phela la eroundini ungakade umuntu okwazi ukuduma. If the economy. Uyabona into ekutshela ngayo? Khona Ndlovu. Hayi uqinisele Ndlovu. Shaya phela nawe khona lakho. Ndlula, alisekho uyabo. Hawu. Alisekho lona. Ndlovu, ngangafaka umphakathi. Baningi abantu engibadelelile eroundini ngoba ngithembe wena. Nawe Ndlovu useless afuseke man Ndlovu. Eh wemdlovu, konje fuseke. Ah, Ndlovu ngicabanga ngempama pha manje mina unazo pha manje. Fuseke man Ndlovu. Hayi, funa kuyekelana. Shaya. Suka nini madoda sigada umzila la. Hey, hleli ngaphansi kwesihlahla. Hey, awu Maphisa mngani bangikholwa ukuthi ngolo shaya uNdlovu ngezulu kuthuleke kanjawo. Uyabo manje asenoshaya umuntu ke manje ngiphephile uma ngihamba nawe. Awu mina Maphisa ngihamba nawe mngani wami, ngihamba nawe mngani wami. Hayi ngiyasalutha mngani wami, angihamba nawe mngani wami. Awu wamshaya uNdlovu kwathuleka madoda. Awu uNdlovu sekuyisihlama ke manje. Awu ngeke ayikho into kaNdlovu manje. Wenza kanjani be ukuthi uzithole le nto kaNdlovu manje? Yani manje maphampasi ufuna ini? Umphinde Maphisa mngani wami, mina ngifuna umphinde. UNdlovu wangishaya kabi uNdlovu. Hey uNdlovu wangithola uNdlovu, ngifuna umphinde Maphisa mngani wami. Umphinde bamphinde. Hawu ngeke sidlale uNdlovu lana, mphinde Maphisa mphinde. Hawu Usho kanje bo, usho kanje. hawu, mphinde bafo. Athi ngimnike idabu. Yifika nje le ndawo sokudumuzela. Emini kanje. Maphisa mngani wami, uyayikhumbula le ntwana la? Ithi yosicabanga Ndlovu siqabulana. Uyayikhumbula? Ngikhumbula Uthini ngale ntwana? Uthini ngale ntwana? Ah, asingene kuzo. Asambe kuzo. Ntwana. Ntwana, uyakhumbula ukuthi mina noMaphisa umngane wami wathi asiqabulane wena. Masingafuni uzosicabanga Ndlovu. Uyakhumbula ntwana? Hey, namhlela amanqamu mfana sithole wena namhlanje. Namfana namuhla akekho uNdlovu. Namuhla ziyakhala mfana wami ngiyakutshela wena. Yeke bafana bami umuntu uzongishaya kusakhona uNdlovu la. Niyezwa? Bayisa le ntwana. Mfana nikhuluma ukudlala nizwile zulu sishaya idabula phezulu. Sure boy, silizwile. Kimi noNdlovu sishaya omunye umfana le beyenze yena lento eniyenzayo la. Umkhombe boy lo, mkhombe lo akazi lutho lo. Ngazi. Oh shut up. Kanti iwe madoda. Bafu, ngiyaxolisa. It's too late to apologize, my brother. Seke wena unazulu wena. Bafu, amkhombe lo. Satha kancane mkhombe bafu. Right. Bangini. Sona mama. Le nsizwa nayo inanto izulu lena. Hey, nawe mfethu ngiyaxolisa. Kahle kahle, I never do this again. Okay, ngoba uthi ngiyophinde, it's fine. Ngiyabonga bafo. Bangiyiphele kanjalo. Uma sithi asimuncane like hawu. Awukahle bro. Hey, fuseke wena. Oh, okay. Yebo bafo, ngithi awubone ngalo mfana ukuthi wenza njani ngayo. Ngimshiyela kuwena nje. Awu nazo ke bafu. Azibuwathi ngiyamfuna lo mfana. Hawu, bambena manje. Nawe usuyangilahla. Ye wena besijola yini? Ngize ngikulahle besijola yini? Ungazongijwayela ubulongo bomuntu wena. Bafo akuphumanga kahle. Shaya ithena la. Shona phansi. Hayi bo, ngishone phansi kanti senzani la? Shona phansi. Oh, madoda ngize ngishone phansi kanti senzani la? Shona phansi mdluli. Ngishone phansi senifuna ukungenzani? Hey wena man, sithi thweka lana man ayi. Kodwa lumuncane. Hey thweka wena. Kodwa lumuncane. Hey thweka. Ay kodwa lumuncane. Hey thweka wena. Shonela kimi mntanami wemama, awu ingane yami. Washonela kimi mntanami wemama.